Ngomvulo lizakungena kwisigaba sesithathu senkqubo yokumiswa kweentshukumo kwaye iphondo laseGauteng lilindele ukuba lonyuke inani labantu abosuleleka yintsholongwane yeCorona njengoko iinkampani ezininzi zizakuvula namawakawaka abantu bazakubuyela emisebenzini. Umasipala waseKuruleni kunye nengingqi yaseSABC zezona ndawo zinenani eliphezulu labantu abasuleleka yintsholongwane yeCorona. Asinamali engenayo, izingane zethu asazi zodlala zidleni, nemali uhulumeni asithembise yona ukuthi soyithola namanje asikayitholi since April. I'm not safe. Why? And people in around every day, I'm going anywhere, no mask. Umphathiso wezempilo eGauteng ugqirha Bandile Masuku uthi abantu abasuleleka yile ntsholongwane ngabasebenzi nabahlala kwingingqi yaseThembise Ivory Park nakwiziphaluka zaseDeepslot. Uthi njengoko iinkampani ezininzi zizakuvula phantsi kwesigaba sesithathu banexhala lokuba lizakunyuka inani labantu abasuleleka yile ntsholongwane. Age analysis and those that we require more agent results. We've enlisted a group of private laboratories which processes those actual specimens, and we direct them to the outbreaks, like the outbreak in Mirafong, and the numbers that we got, it's not old results. It's not like it's results from 2 weeks ago. It's recent results that we have been able to actually to get. So we are redirecting them in hotspots. We are redirecting our capacity in the outbreaks. Kwaye uthi baxhalabile ngenani eliphezulu labantu abasulelekayo kwingingqi zemigodi kwintshona Randi. Elisebe lezempilo lithi nezicwangciso zokuhlola abantu kudedirhu lwevenkile kweli phondo laseGauteng.